Hyfryd iawn yma. Wel, mae werth i weld hadau gobaith yn enw da ydy. Plannu hadau gobaith yn helpu rhai mwy o bregus yn byd ni. Ond te gawn ni air bach o weddi cyn i ni ganu'n hemyn gyntaf. O ddiwein tad, dyn ni'n diolch i ti am gael cofio aelodau. Diolch i ti am gael cyfarfod efo'n gilydd. Diolch i ti am dy ddaioniad a chyflondeb tuag ato ni wedi bod hyd yma Arglwydd. A dyn ni'n ymddiried yn hynny. I ddylwylod i dy hun, i'n cynnal ni ac i'n cadw ni yn y cyfnod sydd yn agor o'n Purdeb. Medithiau'n hoedfa Arglwydd, medithiau'n mawriant, lle bynnag yr ydyn ni adre ac yma Arglwydd, una ni yn dygariad i dy hun. A dyroi ni Purdeb a sancteiddrwydd i dy hun hefyd. Mwyn Iesu Grist. Amen. Ganwn ni gochwyn, mi fydd yn 602 elfed sydd yma yn gofyn ar yr Arglwydd glanhau i eglwys. Glanhad eglwys Iesu mawr ei grym yw bod yn lan. Sancteiddio ei gweddi yn ei gwaith a ffura hi'n y tan. Ac mi fyddwn ni'n gweld sut mae grym yr eglwys yn dod o'i gallu hi a'i glanhad hi gan yr Arglwydd yn Purdeb hefyd. 602, ydych wrth ni ddod i ddarllen efo'n gilydd, dyn ni am ddarllen sawl cyn i ni fynd ar yn taith gyda'r postmon ma sydd yn mynd ar llythyrau o gwmpas i'r eglwysi. Mae o'n mynd i Thyatira y bore yma. Ac eglwys oedd y problem hefo'i Purdeb. Ac fel y mae Purdeb a awdurdod yn cydweithio ac yn dod at ei gilydd ac yn rhoi grym i'r eglwys. Ond mi ddarllenwn ni gochwyn Salm 15, os ydych chi'n gallu gweld y salm yma. Salm sydd yn gofyn, pwy sy'n cael byw hefo'r Arglwydd? Pwy sy'n cael dod i mewn i dŷ yr Arglwydd? Pwy a gaeth fyw yn dyfynydd sanctaidd? 5 adnod sydd yma, os allwch chi gweld Beibl neu gweld y sgrin, mi ddarllenwn ni'r adnodau efo'n gilydd.
Arglwydd. Pwy a gaiff aros yn y babell? Pwy a gaiff fyw yn dyfynydd sanctaidd? Yr un sy'n byw yn gywir, yn gwneud cyfiawnder ac yn dweud gwir yn ei galon. Nad oes malais ar ei dafod, nad yw'n gwneud niwed i'w gyfaill, ac yn goddef enllib am ei gymydog, un sy'n edrych yn ddirgymnus ar ysgymyn, ond yn parchu'r rhai sy'n ofni'r arglwydd, un sy'n tynnu i'w niwed ei hun, a heb dynnu nôl, un nad yw'n rhoi ei arian am lob, nac yn derbyn cil dwrn yn erbyn y diniwed. Pwy bynnag a wna hyn, ni symudir byth. A dyna chi'r dyfarniad pwy a gaiff fyw y mynydd sanctaidd yr arglwydd. Sy'n byw yn gywir, a be mae'n olygu i fyw yn gywir. Ac o fynd ar ôl y pwyntiau yna i gyd, be ni'n neud, be mae'n neud efo'i arian, dyna ni roed o ar log, sut mae o'n trin y diniwed. Sut mae o'n byw i fywyd. Pa faint ohono ni bete ddod i fyny ar nod yna. Ydyn ni gyd wedi disgyn yn brin o'r nod. Ac angen yn pontio mwyn i ni fedru dod at yr arglwydd hefyd. Yr arglwydd Iesu Grist sydd yn pontio'r gagendor yna, sydd yn cyflawni'r nod, o'i hun yn unig sydd yn sanctaidd. Ac mae Eirlys yn ffrind yn y fan yma ar Zoom. Ni'n edrych ymlaen at gael gweld Eirlys yn y cnawd pan gawn ni alw heibio ag ati. Ac yn dymuno dda i fi yr wythnos yma sydd yn dod gyda phen-blwydd. Wel, mae pob pen-blwydd yn arbennig, ond dymuno dda i Eirlys efo'r pen-blwydd sydd yn dod i Mawrth gan fi hefyd. Am ddarllen o lyfr y proffwyd Eseia ac am sancteiddrwydd yr arglwydd. Diolch i chi, Eirlys. Yn y flwyddyn y bu farw brenin Iwsias, y gwelais yr arglwydd, yr oedd yn eistedd ar orsedd uchel ddyrchafedig, ac o drewisg yn llenwi'r demo. Uwchlaw, yr oedd seraffiaid i weini arno, pob un a 6 hadain. 2 i guddio'r wyneb, a 2 i guddio'r traed, a 2 i ehedeg. Roedd y naill yn datgan wrth y llall. Sanct, sanct, sanct yw'r arglwydd y lluoedd, y mae'r holl ddaear yn llawn o'i ogoniant. Ac fel yr oeddynt yn galw, yr oedd sylfaeni'r rhiniogau'n ysgwyd a llanwyd y tŷ gan fwg. Yna, dywedais, gwae fi, yma wedi darfod amdanaf. Dyn a'i wefusau'n aflan ydwyf, ac ymysg pobl a'i gwefusau'n aflan yr oedd yn byw. Ac eto, yr oedd am llygad fy hun wedi edrych ar y brenin, arglwydd y lluoedd. Ond ehedodd un o'r saraffiaid ataf, a dwyn yn ei law farworyn, ac ymerodd mewn gefael oddi ar yr allod. Ac fe rhoed i gyffwrdd am gennau a dweud, wele, y mae hwn wedi cyffwrdd â thennau, symudwyd dy ddrygioni, a maddeuwyd dy bechod. Yna, clywais yr arglwydd yn dweud, pwy anfonaf, pwy a drosom ni? Atebais innau, dyma fi, anfon fi. Diolch Eirlys, hyfryd iawn. Darllen am sancteiddrwydd yr arglwydd ac ymateb Eseia i hynny. Woe unto me, gwae fi, mae wedi darfod amdanaf. Dwi wedi cael y nadwneud i gyd. Ydyn ni wedi bod yn trin y testun yna yn lle diweddar.
hefyd. Dwch i ni fynd at y neges yma sydd gan yr Arglwydd i'w eglwys yn Thyatira. Yn Datguddiad 2 ac adnodau 19 ymlaen. At angel yr eglwys yn Thyatira, ysgrifenna, dyma mae mab Duw yn ei ddweud, hwn sydd ganddo lygaid fel fflam dan, a'i graig fel pres goel. Gwn am dy weithredoedd, y gariad, dy ffydd, dy wasanaeth, dy ddyfal barhad, ac gwn fod y weithredoedd diwethaf yn fwy lluosog na'r rhai cyntaf. Ond, yma ei gennyf hyn yn derbyn, bod yn goddef y wraig honno Jezebel sy'n ei galw ei hun yn broffwydes, a hithau'n dysgu ac yn twyllo fy ngweision, yn teimio a bwyta pethau a berthwyd i unod. Byddais amser fi i edifarhau, ond yma ein gwrthod edifarhau am ei ffytindra. Gwele, bwriaf hi welu cystydd a'r rhai sy'n gofinebu gyda hi, i wrthrynder mawr, os nad edifarhant am ei gweithredoedd hi. Rhaddaf ei phlant hi yn gelain, ac fe gaeth yr oll eglwysi wybod, mae'n y fi yw'r hwn sydd yn chwilio meddyliau a chalonnau. Rhoddaf i chwi bob un yn ôl eich gweithredoedd. Ac wrth y gweddill ohonoch yn Thyatira, pawb nad ydynt yn derbyn yr athrawiaeth hon, ac sydd heb brofiad o'r hyn a elwir yn dymderoedd Satan. Mae'n dweud hyn, i osodaf arnoch baich arall. Ond yn unig glynwch wrth yr hyn sydd gennych, hyd nes yn ei ddod. I'r sawl sy'n gorchfygu ac yn dal ati i wneud fy ngweithredoedd. Hyd y diwedd, pob iddo awdurdod ar y cenhedloedd, a bydd yn ei llywodraethu hwy a hwyalen huan. Mae'n lirir hwy fel llestr prif, fel y derbyniau Sinai hefyd awdurdod gan fy nhad, pob iddo hefyd seren y bore. Sawl sydd â Christiau ganddo, randawed beth y mae'r ysbryd yn ei ddweud wrth yr eglwysi. Wedyn dydd Duw ar darllen a'r gwrando yna o Iair, camoliaeth a beirniadaeth llyn hefyd yn does, a cefnogaeth wedyn i ddilyn hefyd. Cyn i ni ganu emyn, fel chi'n ni blygu pen, mi wnawn ni hyd adrodd gweddi'r Arglwydd hefyd i gloi. Ond o'n i gofio am yn cerddediad ninne fel pobl. Fe sôn yn y man am fasnach 10. Da ni'n clywed am apel hadau gobaith, cyfiawnder, hinsawdd ac ati. Bod yr Arglwydd yn helpu ninne, helpu eglwys, fyw i bywyd yn ôl i sancteiddrwydd ef, ac i fod yn unol yn yr hyn ma'n dweud, ar hyn ma'n mynd i gredu, ar hyn ma'n nhw yn ei wneud hefyd. Ni weddio. Mae Dduw ein tad, pwy a gaeth yn wir byw yn dyfynydd sanctaidd. Diolch i ti. Mae cwbl glân dy ddwylo wyt ti. Diolch i ti Arglwydd bod y seia wedi cael cip arna ti. Yn y deml yn ath o godred y wisg yn llenwi'r deml honno. Y bresenoldeb di yn cael ei roed yno a tân a mwg a ddim posib i neb symud na gwneud dim byd oherwydd y fod ti wedi dewis presenoli dy hun yno. Popeth yn dod i stop oherwydd mae tân sydd yn ysu wyt ti. Dyw sydd yn gwbl wahanol i ninne. Dyw sydd goruwch yn safonau ninne. Dyw nad oes terfyn ar dy ddaioni a sancteiddrwydd i ddyn. Eto Arglwydd yn wyneb hynny, rydyn ni'n dod yn brin iawn ac yn cael yn hunain yn disgyn ac yn syrthio'n fyr Arglwydd o'r hyn oll sydd disgwyliedig ohono ni er mwyn petai modd i ni dy gyrraedd di yn y nerth yn hunain. Arglwydd, dyn ni weithiau'n cyflwyno'n gweithredoedd da ac yn dweud ylwch arna fi ac ylwch y pethau da dwi wedi ei wneud. Ond ni fydd yr Arglwydd yn erbyn ni am yr rhain. Arglwydd mae hyd yn oed yn gweithredoedd gorau ni dyn nhw'n dod i fyny at safon di digwydd. Oherwydd mae gennym ni byd feddyliau
Mae gennym ni fwriadau nad oes neb arall yn ei gweld nhw. A dyn ni'n diolch i ti Arglwydd am guddio'r rheini. Rhag bawb arall ond wyt ti dy hun yn gweld popeth sydd yn calonau ni. A llygaid treiggar fel fflanda. A thraed fel pres ac awdurdod i sefyll hefyd. O Dduw, dyn ni'n diolch i ti. Yn wyneb yn hangen ni, yn cyfyngder ni, bod Iesu wedi pontio'r bwlch yn y rhyngo ma sydd hyn. Bod ef wedi byw bywyd da, byw bywyd perffaith, fel dyn yn plith ni. Na allan neb bwyntio bys ato, na i gyhyddo unrhyw fai. Fe aeth ac fe fydd fodlon mynd trosom ni, eich aduriad fel y gyrydau ni, i'r groes yr un difau yn oen dinan, mwyn cymryd yn beiau ni, ac mwyn marw drostyn nhw. O Arglwydd, diolch i ti mae oherwydd i Aberthef, ni'n gallu dod, ni'n gallu mentro dod yn agos at dyfynydd sanctaidd. Yn cael yn derbyn gen i ti, oherwydd i fod ef wedi gwisgo ni ne, mae gyfiawnder sanctaidd gwyn neu hun, ac yn derbyn ni fel y gyrydau ni o dad. Diolch i ti am waith, y waith di, waith yr Arglwydd Iesu Grist yn bywydau ni ne. Pan ni o dad, herwydd yr hyn yr wyt ti'n ei geisio honno ni, herwydd yr hyn wyt ti. Pan ni i fod yn lan ac yn deblycach i'r Arglwydd Iesu Grist i hun Arglwydd. Heddiw wrth i ni fyw yn bywydau. Wythnos yma sydd yn dod Arglwydd. Pan ni fyw yn debyg i Iesu Grist. Pan ni yn nghanol pob ryw amgylchiad a pob man lle mae gofyn i ni wneud penderfyniadau Arglwydd. Beth yw dweud, sydd ti ymddwyn, beth yw brynu, lle i fynd Arglwydd. Meddwl, lle bydde ti yn gosod dy hun, beth bydde dy eiriau di, sut bydde ti yn rhannu dy ras, sut bydde ti yn gwario darian. Cymryd yn nerthu gen i ti Arglwydd i wneud y dewisiadau yna sydd yn dy blesio di hun, sydd yn golygu bod yn bywydau ni yn dod yn un ar hyn dyn ni'n gredu, ar hyn dyn ni'n ddeud hefyd yn gweithredoedd a'n geiriau ni yn debyg i'w gilydd Arglwydd ac heb fod yn gwrth-ddweud i gilydd. Arglwydd da, fe disiad eglwys lle bynnag yma hi ac a bydd i sefyll ac a cymryd ei glanhau gen i ti dy hun Arglwydd. Grym yw bod yn lan. Droedd i awdurdod, i lodreithi gyda ti, yn dy deyrnas di dy hun. Herwydd yr hyn yr wyt ti yn ei wneud yn ymplith ni, ac yn tecau ni ar gyfer bod hefo chdi rhyw fydd yn y nef. Eithaf pawb sydd ar y meddwl ni Arglwydd, oedd y garedd di teg atyn nhw, dy nerth di iddyn nhw, ath gynhaliaeth yn ystod. A dyn ni wedi enwi heddiw yn barod Arglwydd. Dyn ni'n cyflwyno yn anwyl i chdi. Llawer iawn rhagor Arglwydd sydd ar y meddyliau ni ac yn y byd ni heddiw lle mae'n lawer iawn yn galw arna ti. Byw i llef nhw Arglwydd. Dyrod i dy bobl eu cwmpas nhw i fod yn geled iddyn nhw, i fod yn draed ac yn dwylo ac yn lygaid yn bopeth drosta ti. Mwyn Iesu Grist, yn yr oeddodd i ni batrwm o weddi, wrth i ni gyd wedi. Ein tad, a hwnnwyd sy'n nefoedd, sancteiddiad hefyd, deled y deyrnas, meled y wyllus, eglwys yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Yr oedd ni'n hefyd wedi barad yn dio, a maddau ni'n ledio, fel yna ddew ni'n ein ledwyr. Ac na cael ei brofedigaeth. Feithir gwared i'r hagwch yn ei seiro ti'n deyrnas, a nerth a'r gogoniad yn oes yswyd. Gawn ni ganu rhif 754
Ti yw seren y canrifoedd maes, doleini di sy'n tywys ar y daith. O bob rhyfeddod ti o'r mwyaf un, yn wyrth yr oesau, yn dywedd a thlun. Iesu'n addo'r seren yna, seren disglau'r bore, presenoldeb o'i hun, unig i oleuon ym mhob twyswch ac aflengydd. 754. Trefor Roberts o Barc y Bala. Da i ddod o hwnnw fo. Rwan te, ti'n cario ymlaen efo'r pobl faint yma, mae'n lun. Ydy'r crys yna, ydych chi'n gweld crys? Neu blaws ydi o? Ydi o lan, ydi o'n fydur? Ydi o lan fel be fyddwch chi'n dweud, fel lamp fydda ni'n dweud. Lan fel lamp. Fel be mae Gwenith yn dweud? Lan fel swllt. Rwy'n arall yn dweud rhywbeth arall? Fel y pin. Fel pin mewn papur. Yn daclus hefyd yn dweud, fel pin lan hefyd. Mae'r gair yn dweud yn lan, byddaf puraf i ag isop fel y byddaf lan, golch fi fel y byddaf wynach nag eira. Lan fel eira. Chi'n gofio am yr eira gwyn yna yn Salmon, nes sôn amdano fo hefyd yn un o'r emynau yr Nadolig yn does, Carol Plygain felly. Wynach nag eira. Ac y mae, unrhyw beth, chymod, os ydych chi'n ei ddal o i fyny i'r golau fel yna, wel, mi fasech chi'n gweld os oes unrhyw staen neu fydreddi wedi'w ddal ar ôl arno fo. Ac yn Thyatira, mi roedd Lydia hefyd wedi dod, a dyna'r cyswllt dwi'n ei wneud yn y fan yma, trio dod â'r pethau at ei gilydd, ac oedd hi'n gwerthu defnydd.
Mi roedd Lydia wedi symud wedyn i werthu'r defnydd yma oedden nhw'n ei wneud yn Thyatira yn Philippi. Ac yno, roedd hi'n gweddio ac mi agorwyd i chalon hi i glywed geiriau Paul oedden ni rannu am Iesu Grist ac mi roddodd i bywyd i'r Arglwydd Iesu Grist yn y fan honno. Fe gafodd i golchi yn fwynach nag eira. Ond gwerthu'r defnydd yma yr oedd hithe. A dyn ni'n yn meddwl hefyd, chymod, mae lawer o wnelo ar dillad, a bethau dyn ni'n ei prynu, a masnach deg, a bod yn esegol, a bod yn ymwybodol bod yr hyn dyn ni'n wneud yn perthyn i beth dyn ni'n ei ddweud hefyd. Oherwydd os ydyn ni'n dweud bod ni eisiau tegwch, bod ni eisiau cyfiawnder i bawb ac eto yn mynd i wneud rhywbeth arall sy'n groes i hynny, yn gwisgo dillad fel petai, sydd wedi i gwneud gan bobl sydd ddim gwell na chaeth weision, sydd yn gorfod gweithio oriau anhygoel o hir er mwyn cael chydig o bres a'i hamgylchiadau byw nhw yn endid, bod ni'n gwybod y pethau hyn. Yna, mae'n ragris yn perthyn ni'n does. Mae'n ddiffyg yn yr hyn dyn ni'n ei ddweud a hyn dyn ni'n ei wneud hefyd. Yn ymgyrchoedd, ymgyrch Clean Clothes Campaign. Sa'n un o'r hynna wrthi, Gwynydd? A sôn am y ffatrïoedd nhw, llawer iawn o wledydd. Fasach chi'n licio gweithio 75 awr mewn ffatri? Mewn wythnos ac o'r gystio dan y ddesg wedyn, lle mae'r dillad yma yn cael ei gwnio at ei gilydd. Mae'n reswm yn does, os ydych chi'n gweld dillad had. Mae'n reswm yn o'r had. Oherwydd bod yna rhywun wedi cael ei gorthrymu. Mae yna rhywun wedi dioddef anghyfiawnder oherwydd hynny, mwyn gwneud bethau'n had i ni. Clean Clothes, mae Clean Clothes a dillad glan, golygu dau beth, dydy. Allan nhw fod yn lan, os ydych chi fod yn defnyddio pa bynnag, bwdwr golchi ag ati, ond ydyn nhw'n lan. Ydyn ni'n lan yn dwylo pan ydyn ni'n prynu'r dillad yma, a'r nwyddau yma i gyd. Mae'r wythnos nesaf yma sy'n dod yn arwain i mewn i bythefnos masnach 10 hefyd, dwi'n meddwl. Ydych chi'n gyfarwydd ar logo masnach 10. Dyn ni'n ei weld o'r wan ar lai o bethau nag yr oedden ni. Oherwydd bod pobl yn cymryd at wneud i logos a'i rheolau hunain. Rwan, o'r iawn o'r archfarchnadoedd yn gwneud hynny. Ac heb bod isio dod i fyny ar safon y mae yr logo a'r Fair Trade Foundation yn ei osod. Felly, mae'n cweit yn dod i'r fan honno, felly maen nhw'n gwneud i safon eu hunain. Ac allwch chi ddim cweit bod yn siŵr bob amser bod y safon yna yn diogelu y bobl sydd yn y prosesau yna, yn cynhyrchu'r siocled, yn bananas, y siwgr, y coffi, a'r nwyddau arbennig yma i gyd. Felly, a ni'n gwybod y pethau yma ar eglwys sydd y tu ôl i'r mudiad masnach 10, sydd yn gofyn am y glendid yma, yr cyfiawnder yma, yr tegwch yma i gael ei ddangos tuag at bobl. Mae rhaid i ni hefyd sefyll gyda'r hyn dyn ni'n ei ddweud a'r hyn dyn ni yn ei gredu felly, a bod yn rhoid yn penderfyniadau. Fydd ar waith yn y penderfyniadau ac yn gwario yn ystod. Oherwydd mae wnelor cwbl oll bwysig, fydd i ddarfod y rhannu, ar hyn ydyn ni fod, a hyn mae'r arglwydd yn galw ni i fod. I ni'n fod
fel y mae yntau yn lan. Tân yn ysu i wein Duw ni. Mae o'n glanhau ydy yn sancteilio. Ac mae o'n galw ar ei ninau hefyd. Bod yn sanctaidd, bod yn lan. Fel y mae yntau'n lan ac oherwydd i fod yn yntau'n lan. Ac oherwydd yn bod ni'n perthyn iddo ef. Ac mae disgrifiad Iesu o'r hyn sy'n dilyn. Mae o'n gallu gweld y sefyllfa yn Thyatira. Gweld eu gweithredoedd nhw. Oherwydd y llygaid nhw o fflamda. Mae o'n gweld y gweithredoedd da maen nhw'n gwneud. Ac mae o'n gweld yn wahanol i Ephesus, oedd o wedi bod yn fano yn rhoi ddyfarniad, bod nhw ddim yn gwneud beth nhw'n ei wneud ar y cochwyn. Bod y gweithredoedd wedi pylu ar rhain, a gwneud mwy nag oedden nhw ar y cochwyn. Ac mae o'n ei camol am hynny. Ond, mae o'n dweud bod y gweithredoedd yna, ac effaith y gweithredoedd yna, yn cael eu pylu oherwydd nad oedden nhw ddim yn arddel glendid yn eu plith. Mod yna agwedd yn yr eglwys oedd yn caniatáu a berthu i unod yn caniatáu piteintra, yn caniatáu pethau i ddigwydd nad oedd neb yn fodlon dweud yn byd amdano fo. Roedd nhw'n gadael i hynny ddigwydd. Ac mae Iesu'n gweld bod hynny yn pylu i tystiolaeth nhw. Falle bod eu gweithredoedd nhw yn ardderchog, ond maen nhw'n cael eu cuddio o dan yr hyn maen nhw wedi mynd i'w wneud felly. Mae bobl eto angen hyder yn yr eglwys yn ydyn. Mae Purdeb hi'n aml yn cael ei amau. Mae hi'n tynnu sen, yn tynnu baw ac anfri arni ei hun droion a thro. A dydy'r eglwys ddim yn cael ei gwaradwyddo oherwydd i bod yn sanctaidd, oherwydd i bod yn lan. Ond mae'n cael ei gwaradwyddo a'i beio oherwydd nad ydy hi ddim digon glan, ddim digon sanctaidd, ddim digon tebyg i Dduw ei hun. Ac dwi'n herio chi. Ac mae'n siŵr y gallech chi weld beiau lawer iawn yna fi fy hun. Ond, taswn ni'n cario ymlaen yn yr eglwys ac bron y byd, mewn rhyw ffordd sydd yn dwyn anfri ar yr Arglwydd Iesu Grist. Yna swn i'n gobeithio, byddech chi'n deithain, a byddech chi'n ynwyn i gyfri, a byddech chi'n yn isgyblu ni, a byddech chi falle hyd yn oed yn rhaid sac i ni. Swn i'n gwahodd y peth, achos grym yr eglwys yw bod yn lan. Ac i ni beidio a goddef, bod y pethau dyn ni'n ei ddeud, a pethau a ffordd dyn ni'n fyw yn perthyn i'w gilydd. Os nad ydyn nhw, nad ydy'n bywydau ni ddim yn cael eu cynnal ynghyd yn ni. Sôn o blaen am y balans yna. Wel, y glendid sydd y gwirionedd oedd ar goll yn Pyrgymus, y glendid sydd ar goll yn y fan yma ac ddim yn cael sylw. Ac mae gennym ni, nid yn unig, falle yr eglwys Arglwydd yn colli awdurdod oherwydd bod i ddim yn sefyll yn erbyn cyfiawni. Bod i yn goddef pethau ddigwydd yn ei fflith hi. Mae gennym ni lywodraeth hefyd sydd yr un modd i dy gwela i. Mod wedi colli awdurdod lle i ddeud hynny ger eich bron chi, oherwydd i bod nhw ddim wedi caniatáu i bethau ddigwydd neu Crist nhw, sydd wedi tynnu nhw i lawr. A'r partion yn yshed am yr hyn.
wedi golygu nad ydyn nhw, os gen nhw ddim awdurdod i fod yn deud wrth bobl be i wneud, a bobl yn flin iawn hefo nhw. Ydy'r eglwys yn mynd yn debyg i'r llywodraeth? Ydy ots, felly? Bod yn awdurdod ni'n cael ei sigo hefyd? Wel, mae ots gan ddiw. Mae ots gan ddiw, faint mor glân ydyn ni. Udodd Iesu wrth y Phariseiaid, ydych chi'n golchi tu allan y cwpanau yma, ond ydych chi'n golchi tu mewn. Mae'ch bywydau chithau yr un fath. Ydych chi'n dilyn y dyfodau, ond ydych chi ddim yn mynd ati i olchi'r hyn sydd ar y tu mewn, ac i'w byro fo, i ddod â fo at yr arglwydd, i geisio ei dirdeb ef. Mae Seia yn cael ei sigo, yn cael ei ddadnau drwysydd, gan yr hyn mae o'n ei weld pan mae o'n cael cip ar sancteidrwydd mawr, glendid mawr, Duw ei hun. Ac mae o'n gweld, wel, ydw i'n aflan? Ydw i'n byw ymhlith pobl ei gwefusau'n aflan? Da ni'n gwneud pethau, da ni'n dweud pethau sydd ddim yn iawn. Ac eto, mae'r marworyn boeth na'n dod oddi ar yr allor, yn cyffwrdd i wefuso, ac mae o'n cael i glanhau. Ac yna, a dim ond wedyn y mae o'n barod i wasanaethu. Pwy a drosom ni? Pwy a anfonaf? Wele fi, anfon fi, medde Seia. Ac mae Jezebel yn ei sôn a chyfeirio ati hi'n y fan yma, a chymharu efo rhywun sydd wrthi yn yr eglwys yma. Jezebel yn yr Hen Testament yn ceisio cael gwared ar broffwydi Duw, am ei bod nhw'n ei dangos i fyny. Yn bod ei goleini'n hwthau yn llewyrchu yn aruthywyllwch hithau. Mole llachar fel ydym ni'n ei weld drwy'r ffenest pan ydym ni'n edrych ar ddwrnod braf, yn gweld hoel bysedd arni. Byddai'n gweld hoel trwy'n y ci ar yr ochr arall, a hoel gwynt wedi chwythu ryw lwch ar gwe precop sydd yn y corneli. Wedyn, mi fydd rhaid mynd ati i gael madel a nhw oherwydd bod ni'n ei gweld nhw, oherwydd bod y goleini yn dangos yr eini i fyny. Ac mae Iesu, goleini'r byd, yn dangos ni neu fyny, dydy? Ond nid mewn beirniadaeth, felly. Ond oherwydd, mae dyna di natur goleini. Ydyn ni'n ei fod ynglyn â'r goleini yna. Goleini yn y byd. Halen i godi blas. Goleini ddangos gysgodion a thywyllwch a bydreddu. Ond nid gweld bai yn hynny o beth. Ond dangos ffordd a golwg well. A ni'n gweld yn hunain hefyd yng ngoleini Iesu Grist. Ni'n gweld yn hangen. A gobeithio yn cael yn tynnu at y goleini yna. Mae Gwyddyn yn cael ei dynnu ato fo. Oherwydd i fod yn beth da. Oherwydd bod ni eisiau bod yn debyg, eisiau bod yn agosach i'r goleini yna. Nid yn cilio ddi wrtho, yn cael yn tynnu ato fo. Gobeithio bod pobl yn cael ei tynnu at yr eglwys oherwydd bod yna oleini sydd ddim yn cael ei gysgodi. Sydd ddim yn cael ei osod dan lester felly, neu cael ei shedio oddi wrth y byd. Ond yn cael ei osod i fyny i ddewyrchu ac i ddangos golau i'r byd o'n gwmpas. Daliwch eich gafel yn yr hyn sydd gennych, medde yr Arglwydd Iesu wrthyn nhw. Daliwch ati. Peidiwch a disgyn i'r dymderoedd mae'r lleill wedi mynd iddo nhw. Glynwch, mae'r adnodau yna gan Paul wedyn at y Thessaloniaid. Glynwch wrth yr hyn sydd dda, mae o'n ei ddweud wrthyn nhw. Yn gadwch rhag pob math o ddrygioni. A dyma'r addewid i'r hynny wedyn byddai ei ddew y tangnefedd ei hun eich sancteiddio chwi yn gyfan gwbl, a chadw eich ysbryd a'ch enau, a'ch corff
yn gwbl iach a di-fai i dyfodiad ein Arglwydd Iesu Grist. Pethau hynny sydd yn adeiladol, pethau hynny sydd yn gyfiawn a ffyr, beth bynnag sydd yn hawlgar a chamoladwy, pob rhinwedd a phopeth yn heiddi clod. Gwch ymlaen â'r pethau hynny, medde Paul wrth y Philippiaid. Gwch ymlaen â phethau o goleuni. Diolch yn lle i bethau tywyllwch ac i'r pethau sydd yn gysgodion i fod yn menu ar y goleuni sydd i fod yn ymlaeni'r bywyd yn y plith ni. Ar y ddewyd, Iesu naddo ei hun, naddo seren disglair y bore. Seren yna, os byddwch chi'n codi ddigon buan, yna seren, os yna ddinas ydy hi, ar adeg ar y flwyddyn, sydd yno yn dal i oleuo bod y wawr ar dorri. Yn arwydd rwsyd cyn hynny, bod y wawr yn mynd i dorri. Ac dyna di Iesu. Fe wedi dod ac yn arwyddo bod y wawr ar dorri, bod y dydd newydd ar ddod, bod i ail ddyfodiad o'n dod, bod o'n mynd i greu nefoedd a ddaear newydd hirach, glanach eto. Gael bod yn ei gwmni yn dragwyddol. Ac mae'n rhoi awdurdod hefyd i'r rhai sydd yn lan. Dowch ymlaen o adreithu gyda ni, derbyniwch awdurdod i. Yn ei awdurdod, yna'r unig awdurdod sydd gennym ni. Awdurdod, Purdeb, a glendid, a pwy ydy yr Arglwydd Iesu Grist ei hun. Diolch iddo am rannu hun hefo ni. Byddai di ni ofyn i'r Arglwydd yn puro ninau, yn fynach na geira, yn lanach beunydd ac yn debycach iddo ei hun. Fel Cristnogion ac fel eglwys ac eglwysu yn ogystal. Er mwyn ei enw. Amen. Ac mi ganwn ni ynglyn â'r seren yna eto. Bydd yn wrol, rhaid a llithro, mynd 735. Mor dywyll yw y daith, mae seren i tholeuo, bed yn yw gwneud y waith. E'r llwybr dydy ffygio i'r anial fod yn daith. Bydd yn wrol blin neu beidio, cred yn yw a gwneud y waith. 735. Arglwydd Iesu Grist, a chariad yw, a chymdeithas ysbryd glân. Lawr